Tutuma mangalani yo, baba batafamba bakusiya. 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 Ula mangala Baba nuno zikune mina nzishikupile shikuma kumani ziri nzishikumile shidamarelani shilo nzidama ziri nzikumelela xin'wana kaji hayi xa nkwavi lexa mindhavu shilo nzidama ndzi tsandzeka no ti n'wa ya mina i vitoletole ku fana ni xindzwanyani xa mibunu naswona lexa ximakwa movha loko wu duma galagala i phorisa ra mina n'wino futhi hi le ra xikompioni n'wino ri thole hi mana wa yena vula mangalani mana mangalani ndza vuka hi moya mi lava ku bela hi moya mi siya mangalani mana mangalani hi swo famba ni vana loko ndzo kumana na nghozi u ta tsaka hala ndzi ta mi dlaya vitumo machangani nghozi vula tande Tutuma mangalani yo, baba batafamba bakusiya. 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 Zavamba mina na papa yo zavamba na mina na papa yo kapapa movha luya u fana na wa n'wina fana na wa mani wa wena a vona movha mani kapapa i cindzixiya xa timhondzo i nyini lexiya xa timhondzo xa luma kapapa xi luma lovo landzelela vatata wa vona kapapa lexiya xa ncila xo biha i cini hi koko wa wena n'wamaxamba yeyi u bihile koko n'wamaxamba yeyi vula mangalani kapapa ya kwi ya aka satani mina na papa yoyo mane hi vuyile mina na papa a mi ye kwihi ka satani na papa hi vona na nyini wa timhondzo papa va ku xaluma vula mangalani hi vona na kokwani wa maxamba wo biha wa ncila vula mangalani yeyi mana mangalani hi dyondzisa n'wana dyaka mani vula mangalani a mi tshame na mana ka satani a hi tshame na papa na wasati un'wana vula mangalani a va endla yini yeyi mana mangalani kasi n'wi dyondzisa yini n'wana yaloye mane wasati luya a luma papa nomo mina ni lile
teka nguvu yi totwatsela ku ku hindza ka Eva u ta sondzolota wonge xikhopha xi sondzolota kondlo eka xigangu ku xi kuma ku sala ximbindzimbindzi a tlhela a bazela hi n'wana xidumbu xi ta hlupheka loko a nghena mugangeni ko yeke vavasati va banana hi tinhloko phoko a nga saseka fana ka ximoko tijayeni ku ri vanga enkolweni ni le mavokweni xidumbu xi ta hlupheka a wo puta n'wahlomani nkata nkosi ya ka Mirimisi ku vona nuna wa yena swi fana ni ku vona makumba hi nkarhi ya xirimo hambi vana va yena loko za ku pfala kaxa va khonyela ku fana na khongoloti kambe le ka vahlekisani leyi ku hleka ku vonaka hi makuva xeka mina ndzi konele rihlampfu ti-undertaker leti nga lata nhungu hinkwato ha ti vona swi twa ku hi munhu wa n'wini kambe lava nawu va bohi leswaku xidumbu lexi xi tekiwa hi undertaker ya mana wa yena ku hambanisa vutswaka a swi nge endleki xidumbu xi ta hlupheka swi lo yini vaxikwakwa mi ngo tirha ku hlakahla nhloko hi huma le muxara wa Dlamini hi kume xidumbu xa nkuzi ya ka Mirimisi xi xusiwile xi yiseriwele Nelspruit emuxareni wa ka Khoza ku teke xigangu xa kona Susan va ri ku laveka ku loko hi xi kuma hi tiva lava kumaka milawu hi ko hi nga ta kuma xidumbu lexi xidumbu xi ta hlupheka vafambi va xikwakwa va hlupheki a hi swo hlupheka ka ha ri mpfula xidumbu xa nkuzi ya ka Mirimisi xi tile xi ta tlemiwa eNelspruit hi na ntoko kwaxo hi vulavula sweswi xi le Pitori mindzuku ku laveka ku hi ya kona na lava nawu hi xilandza hi tivi hi ta humelela xidumbu xi ta hlupheka eka n'wina mi nga ta va swi vulavuli hi kombela mi kombisa swinene hikuva munhu loyi onhekile hikuva a jikazisiwa yisiwa hala na hala eka swigangu va komberile lava hleka na vona ku va va na rito ku va kota ku na vona va va timbilu hi ta mi
nkarhi ndza mi xeweta hi mpela swi tiveni n'wina mi ri vanghana va Nkuzi ya ka Mirimisi leswaku hi siyiwile hi lahlekeriwile. Nkuzi wa ka Mirimisi a ri wanuna a ri xinunana, ntirho wa yena a wu tiva, hi lahlekeriwile swinene. Ndhawini hinkwerhu mi ta yi khomela ntsumbu wa Nkuzi wa ka Mirimisi, a wu nga lahliwi nyamutlha. Ma yi vona ndza theka liya yi huma enawini, wu tlilemiwile, yi laveka KwaZulu-Natal. Hi nomo lowu hi la ku famba na xidumbu lexi. A hi nge xitombela Mangalani yena mane papa va kwihi? Papa wa wena va ri va tiva hi tinghwazi. Ve le tinghwazini papa ka mani a nge vuyi loko a vona tinghwaza papa wa wena. Papa hi lava mane va vuya etinghwazini. Ka papa hi xihlovo xa n'wina lexi, hina n'wananga. Ka papa hi kwale ra n'wina leri, hina n'wananga. Ka papa ndzi vuyele na yona nghwaza yin'we. U ri yini? Hi kwihi tinghwaza ka papa? Mana Mangalani kasi n'wi dyondzisa hi n'wana loyi? Hala a dyondzisa hi mani? Leswaku u ngolotu tiko leri hinkwaro swi za swi tiva hi swihlangi ku wena i nghwaza. A hi mina ni n'wi dyondzisaka, hi wena njhanganyati wena u nga huma moya laha tikweni. Ka mani mi ngo hlamba mi ya kwihi? N'wathakini ndzi wena u za u tivana hi vana ku loko u hlamba u ya kun'wana. Hi chavana na Department of Water Affairs, famba na yena Mangalani. Mina ndzi famba na n'wina lo, mina ndzi famba na n'wina lo, Holandzi Mangalani.
lava tolo vona i manu lava mi nge te i malume wa mina ta ku bana munhu wena mahembani ya yes ya vavasati vari jikamana mina jikamana mina jikamana mina jikamana mina ena ingaku wena uyo ruma hi xikwembu xo butboka mi nga chavi xo eka mi seva na swi kota ku seva a ndzi tivi loko mo endla mikamberi hikuva kamberi va tele a ndzi tivi loko mi endla vadokodela hikuva dokodela va tele hayi ndzi nge pfuki ndzi ku endlerini mina xo hileswaku sweswi ndzi ri va le khale hi n'waxangati lowu ni nga na wona kaya ni chacha leyi ni hluvaka le kaya phela a hi miri wa mina ndzi hete hi thyaka leri ndzi tshamaka aka yona se ka botibokati mo ni tsandzeka ndzo ni khokela kunene ka botibokati a khokela ni kaya 200 rand ndzi nga va ndzi mi teta hayi sweswo i swimalana switsinini hina hi tirhela ka mfumo hi le 300 rand papo meni vuyini na mani a mi ye kwihi a le kuyona ka mavunda va famba va yalwa malume na malume bokati a va le ku lweni malume na mani na malume bokati a va la kwihi mangalani a va lwa a milogolo va lumana milenge mina ni lila mani vanhu va kala hi mpamo va ku ba wena mangalani u hemba ku fana na baba wa wena a nga hembi mangalani vula mangalani wena vavanuna va ta ku dlaya nkata mina loko vo ka va nga ku swekeli kunene yo khula murho hi nga ka hi nga ku ayimela court Charlotte Piamere Matebula Sibelela Chisitishkatora Luke Shem Baba Nuna Hitinlana Rincheche Rotania Wakaina Silence Akot Chitani Charlotte Piamere Yimisela Wakara Wana Rashnele Ehenta Yikushkwembu Ubala
khiza ndzi tshutela va ndzi khiza ndzi tshutela se va koka ndzisani ya xiburukwani xa mina xi handzuka va ku va ta ndzi xavela xin'wani tichera angamela a va humile movheni va famba na sesisifilora se va sungula ku ndzi tsivelela tichera tsivelela silence akhoto seke a va hamba va tlela kaya masiku hinkwawo hikuva mina ni tshama na tindzisa ta mina timbirhi hikuva mhani va lovile va hi xavela xixevo na migayo tshama hansi Tsivelelo, tsivele, lo bata nkoko, lo tsivele, lo tsivele, lo tsivele, lo bata nkoko, lo tsivele, lo tsivelela xuti xitotona lukeri hi misava ka ra wena ra xinene hi vula ku xikwembu ndzi pfuni ndzi vulavula ntiyiso yehova ndzi pfuni ndzi vulavula ntiyiso tatana tsivelela musimu wu twile ukulu wa n'wina ku u te yile xana vito ra wena ra xilungu hi we mani tsivelela xuti xitotona ime dax tatana dax xana mi va lemberile hi wa 1950 swi vula leswaku mina 60 years ke hi ntisa hosi se mi ri yini hi leswi vulaka hi ntukulu wa n'wina ndzi swi twile hosi hi swona i ntiyiso hikwalaho ka yini mi endle misompfa mi futa ro tani hosi n'wana loyi ja mina ni n'wi hakelaka xikurufisi ndzi n'wi xavela hinkwaswo se hikwalaho ka yini mi endle tano hi muziki wa khale wa ku xandla famba xandla vuya hayi xandla famba xandla fambile eka wena xisuti xitotora tsivelela wa swi tiva leswaku loko hi ri thicara vulidara kumbe dyondzisi hi kombisa vana tindlela xana u swi ndle hikwalaho ka yini vulavula tsivelela ndzi ta ku yini hosi iyo xi nga xixanga hi ku vona ka hina n'wana loyi i nghena ka mune eka malembe ya wena swi nga leswi huvo leyi yi ku twela vusiwana hikuva u endla ra vumbirhi hi swi endlile epurayimari ya nyumbani va ku gweva 5 years sweswi i ra vumbirhi sweswi hi lava ku xisuti xa wena loko xi twa torha i xi nwisa mati hi lava leswaku vito ri nga ra wena loko lava ku tsivelela tale nkosini tala nkosini ma ti tiva na n'wina ku amba tona hi ku twa ku xurha ka pumbaniwa ka riliwa ka dyiwa lava nga na mali yo hlenga yo lahla vo nyarhula kunene hikuva va titshemba va mbuyangwana lovo fana na mina va pfumalaku na nchumu vo tshama va pimbile va kwatile va chava ku hlamuriwa ku a hi dyi ehansi vo twa ntsena ku ndzi dlayeni kunenela ndzi fana mhani la loyi a nga dlaya mhani me ni ta fana yena wa hemba a nga la cakalaha i pfumala na peni u chava ku byeriwa ku ku laveka mali vakhandziyi va nhlonge le khorhweni ve le ku khwentaneni hi matihlo va vutisana ku i mani a nga na riti lerikulu ku a ta va sumela ku rila vona va ta hlavelela n'wabakisi a ku xibuku
mani lo ni ku tata tshama le ka mina bavo hala va karhi va ku heta na chukele manano namuntlha chukele ri n'wi pese nhloko manano mi ta sala kahle mi nghenisa leswigangu swa n'wina loya mi sivela i famili mali tatawani manano n'wabakiti hi ri nga ringeta ku pfala lexa bako leri dyaka hi xona kasi mantsatsawantsotata magoji mambirhi a ni ku i ta tata goji rin'we hi teto tele nkosini ti le ku vuyeni hi Xitsonga va ri munhu loyi a rilaka a nga yingiseriwi phafula n'wabakiti wena wo twa ntsena ku n'wambhazimo hani va ka Mahlati a va dyi xinkwa xa buraweni wo twa ntsena ku n'wambhazimo kokwani wa ka N'wamarhanga a va dyi xinkwa lexo ka xi nga toteriwangi wo twa ntsena ku n'wambhazimo Maseve va ka Makgoro a va nwi tiya loko yi nga cheriwangi masi wo twa ntsena ku n'wambhazimo Baba Falaza Koko a va nwi va na xifuva wo twa ntsena ku n'wambhazimo Buti Jonasi a va dyi khavichi yi va humesa swirhumbani wo twa ntsena ku n'wambhazimo Mhani Hlavazi leta rihlaza a va nwi va nwa lebyo fanisiwa nghala wo twa ntsena ku n'wambhazimo Baba Mangava a va dyi vuswa byo dzunga va dya lebyo titimela wo twa ntsena ku n'wambhazimo Rhuna Xifayani a nga dyi muhuri yi dya nyama yo tshuka naswona yo oxiwa hi teto tele nkosini ta vuya hi khensa mufundhisi Xijumani loko a hi pfulele ntirho hi rito ra Xikwembu hi ta kombela tatana Chachamela wa hi vikela nkosi wansoti loyi a nga tlelala nuna wa yena Maboko i buti wa mina i huma no huma loko mi twa ku na Chachamela va vula mina vito ra Chachamela ndzi nyikiwe rona eJoni a Sondo Bibi loyi ni ba munhu a Chachamela mhani loyi a nga tlelala u ndzi swekele xivonele hi 1945 eka Madlala eka Mdavula hi yena a hamba a hi swekela swakudya loko hi vuya ku riseni na Buti Magesi hi mani va mi vona Buti Magesi hi yena a nga ni khulumisela nsati wo sungula N'wahlengani hi ma va ku vona N'wahlengani mbilu ya mina yi vava ngopfu inkomu hi sweswo hi vike nkosi Chachamela inkomu tatana Chachamela sweswi hi ta kombela hosi Xifayani a va na rito eka n'wina wa tiko ra ka Xifayani mi delela ngopfu mina ndelelo lowukulu kusuka le a Dlokotla ku fika Maphungu u jika ka Xikayakaya i tiko ra ka Xifayani xifanyi wa kona loko va ku na Xifayani va vula mina se ndza hlamala namuntlha ku vuriwa ndhuna hi vafana na khomixini ya Muxara a yi tile ku ta lavisisa vikosi bya ka Xifayani ne le community hall a hi yili ku ya tshama hi lavisisa ta vikosi bya ka Xifayani mina ni tshame kusuhani na primary ya Limpopo yena N'wakura Mahloli se ndza hlamala namuntlha loko mu ku mina ni ndhuna a ndzi xihlangi loko mi ni langutisa ntetani I guess 1936 a ku na ntanga ya mina la ndzi sungule ku tshama a Joni hi 1950 eHolland sweswi ku na munhu a nga chelela timbyana ta mina ti file hinkwato futhi munhu loyi na n'wi tiva ndzi respecta July wa ka Yingwani yena nga dlaya timbyana ta mina a ndzi tlhela ka yena ndzi ta tirhana na yena ni n'wi respectaku yena nga na nsele a nga dlaya timbyana ta mina
famba ni byela ni vanhu ku a ndzi dyondzanga pfumba tiko leri n'wina mi nga dyondza wena wa mukhanselara u famba u vulavula hi mina ku a ni pfuni nchumu 1 days is 1 days inkomu hi khensile mikosi hi rito ro chavelela hi teto tele mikosini wo twa ntsena ku maseveni ku na xangati kwala hi nga ta dlayi ku yimbelela teka xavela xihambane hi tete tele nkosini vakongwani lava maseve akabuti mbazi loko no ku kuma i ri maseve i ri layenini mi ta ku kokakoka kunene hi teto ta le nkosini xi mana wa n'wina i mifolo n'wana wa n'wina n'wambazi wa mana wa n'wina u ti khomela tsolo ra vutsongweni Chigada vapui, cauza zen, xibyi haxile vusi, n'wana wa mavhavazani xaniseka, wa xi haxa wa fika kwala, xi nyeketile na buruku vusi mavusani, ndzisa wa buruku leyo pfumala ni mihlovo hi dyaka yi lo tlangandla erivaleni, misisi yi lo jivinini wonge i nyama yo bola ya donki yi pomele hi tinhongani, matihlu ya dudlekile wonge i nsati wa khale wa noni a rila rifu ra nuna wa yena loko a famba
Ni lava mtwana. Nyamuta mtwana. Ndlandlandzulela xikete ka Vusika, u nga ndzi tsotsi i nwa vole ka Vusika. Ye Vusi wa nyangata ka. Wa njoyela we. Vandaga uya kitla le. Ye Frestan. Vandaga uya kitla le. Ndzi tshiki ndzi famba kunene ka Vusi nga ni kokakoki ka. Vona u ndlandzulela xo rhangisa ka Vusika. Ai famba kaya. Ye Brajo. Vaya chopa spears. Mina na kawata ni sister. Andzi kaya ka Vusika. Ndzi tshiki ka Vusika wa ndzi vavisa. Shesha wena. Ndzi tshiki famba kunene ka Vusika. Kasi ya tlela kwihi ka Vusika. Tlela kwani. Vusika ani ku ndzi teke xigodini ku ta na wena la. Oh ya, andzi lo rivala. Sorry dari. Ka Vusa u pfuka. Ka Vusa. Yo munhu mane, munhu mina ka Vusika. Ni kombela ku ni heleketa ka Rixini. Vaya mina na ukidla. Vaya. Hey, sorry vaya sister. Tazani ku makala vaya. Vusi leswi a nga ndlela swona mina. A kaya ku tsutsumela mali. Jawa Sapoha Loko mi vona hi no matsala ri kala rixa a rhandza byala va manani a rhandza byala va vanunu hi chava ku ya emakaya hi chava va Sapoha loko hi nghena ekaya very light hambi va byela leswaku ni helele hi tithongo va ri light va la ku ta tiva leswaku tithongo leti ti helele kwihi ti tlaka ti nga heli tithongo va ka hino tithongo to layitiwa masiku hinkwawo hambi homu va ka hina a yi sengiwi masiku hinkwawo
vuswa u ta tiseriwa vuswa bya kona xixevo xa kona ku tekiwe tiko ra Sawutini hinkwaro va ku ri mfu a xikambanini kumbe exindhichanini loko yi vutisa ku swilo yini mi ngo tata munyu ka mhanaboyi mindzuku xixevo xa kona va ya teka damu ra ka Makoxa hinkwaro va ku ri hubya exindhichanini loko yi vutisa va ku kasi patroni wa ka Mapuve yo mi dyisa yini hala yi kwatela tinhlombe swa boha hi vona vaxaku va ka hina hi va swa boha loko ya kona a wu fiki nyikiwa xitulu i tshamisiwa mbedweni kota ku tshama ni kwalani na ri ku swekeni loko ku kumiwa ka toto tisani hembe yi nga ta khonyana ni yi veka mi byele timhaka ta kona ta siriyasi laphalapha mi byele timhaka ta kona ta siriyasi laphalapha ni nyike hembe ya mina ni muka hembe yi patiwe matini bavuvu i ta fambisa ku yina kaya va ta ku yi ku yi hembe swo boha i tlhela i va swo boha kwalani loko wa ha tshamile i tota foni na mi lava papo ni horile ni mi xavele leswi mi nga ku swona mi ta kaya hi 8 o'clock navisiku hayi na nhlekani loko i fika leyi i ta nyikiwa byala inwa i nyikiwa byala ku langutisa tlhelo swikhiya swa movha swapo u tekile a ya tumbeta swa boha i to rivala nkarhi wo fikini i ku dangi ka ta mina laha famba i ta tlhela ku heleketa loko fika movheni kotlo swi ku swikhiya a tlhela ku lavisa loko lavisa ni swi vone kwala a yi veke kwala ni swi veke kwala a swi veke kwala i ta fambisiya movha a kaya i ta nghenisa kwini swa boha i etlela i va swa boha valava swa boha a hi poni hina hi va ka swa boha maphoriso loko wa ha tshamile i tota foni halo ni vulavula na n'wina kasi milungu ya n'wina ya lo mi nga na yena kwala kaya kwala va mabulumu yo mi dyisa yini hina kasi a ha ha ri vavasati loko mi nga ti nyamutla hi ya hlangana eka magistrate mi la ku ngetela mali ya maintenance loko hi ya i fiki tlela kwale i totwa nampundzu ku ya loko u hambe swibisa leswi xo na mali ya maintenance ni nga yi hangalasa ni nga ha ku maintenance i va swo boha valava loko ri byaleni i ku hi bela hi moya ku ta li nhonyeta limbali va please call me sorry bote sorry ombi mi fambela kwini hayi no jikajika ni nga ba swin'we na n'wina round no problem loko mi ri ku fambeni sorry ombe a ni kombela ti-handers dry no problem mi ri ku jikajikeni sorry ombe a ni kombela airtime mi ri ku jikajikeni no problem sorry ombe a ni kombela chicken no problem kambi ni nga ku n'wa mixexi ni mi khisa yes my girl yes my girl vale famba xiku sorry ombi a ku fambi munhu lo mi nge se humesa 1000 rand ani mbali kumbe mi ya tlela matangi swo boha hayi man baby vona man baby
mananga nuku tse hi ri xigevenga a nga ha ri kona tse xigevenga a nga ha ri kona mi karhi mi vikela ve le ka xipalapala mi vikela ve le Sodoma na Gomora mi vikela na vaJavules province mi nga ri jahi a ri sita jaha rifu ra mina ke ra mana wa wena ke mana wa wena lo wa ntanga ya tshava ya mangombe lo anga fana matihlu a tsandzeka ku no yima lo ya kwamuleleke ni mavhilwa ya tivulibhara hi ku yisiwa emidendeni lo ya humbeke ni swimbi eswikunwanini wonge inkuku wa ngoma ya machoni hikwalaho ka yini rifu ra kona ri ngo fanela mina mana wa wena ri nga n'wi famneli kumbe a wu ta kuma switsongo a ni ku n'wi joyinisile eka ti-group scheme a wu ta kuma na mali yo balansa eka vamachonisi tshika mina Vintinzi wenu mavoko ndzi ti sosa swandla a ndzi ti endli ndzi lo tisiwa loko ndzi vona ndzi jika na dluti wa yindlu dyambulukara ri ku pee u nga ndzi hleki a ndzi ti endli ndzi lo tisiwa loko ndzi vona ni zondzana ni maxaka ni vatswari a ndzi ti endli n'wino ndzi lo tisiwa loko ndzi vona ndzi nga ri na vanghana ndzi tshikisiwa hi nsati wa mina a ndzi ti endli ndzi lo tisiwa
vavasati musi ma n'wi tiva mprofeta luya va rhwale vhese ya mina va rhwala na masaksi ya titoki ta mina va tlhela va rhwala ni ndlise ya buruku ya mina a ni ku swo swi nga na nyuku va fika va swi byabyamisa ni tinthevele ta vona swi byabyama na nyuku lowuya hinkwawo va vuya va rhwele hi xituruturu va katse misava ra le lwandle va fika va ku swimfu amadekeni va nyika mina n'wana wa bija na dzovo ndzi kukutela ndzi nwa va ku va pfurhetela rirhandzu kasi vo ni vutisa namuntlha ni lwelwelwe namuntlha ni dapadaba va ni jikise hi tshuka a va ndzi banga hi tinguvu va ndzi bele mahlweni ka dovani ku ri ndzi nga ehleketi nchumu eka vavasati van'wana ndzi hleketa yena ntsena va hetelela hi ku tsema gume ra le mahlweni va katsa na huku ya damani yi nga hluvekela tinsiva va kandzela hi rihlanga a ni ku rihlanga ri tshama ri karhi ri rhumela ku loko a ndzi hlamula ndzi n'wi languta ndzi tshama ndzi karhi ndzi rhumela ngetela vukati nyamuntlha ni lwelwelwe nyamuntlha ni pungacha i u chava ndzo ni komba emahlweni ka vanghana va yena a ndzi tiendli ndzi lo dyisiwa yaloye famandana maxawu n'wino maxawu i lava yini i vuswa bya mina leswi ino manjao hi buruku ya mina leyi ino manjao hi thanga ra mina leri ntswalo ndzi wena i nga ri kuma thanga ro tani i tidlele manjao ndzi lava mandleke u ta ma kuma ka nyini mandleke manjao hi lava leswiya swa tolo u ri yini ntswalo ndzi wena a wu yiveriwi nchumu u tidlele u nga ha pfuki dantswela nchumu yaloye vamana na maxavu va lava u dise nuna maxavu kasi va la ku disayini ka famando ku na wanuna wo hlamba xikandza hi bikiri ka famanda sukala mutini wa mina n'wemanila kuta malowa no tswala na tswali hi mhaka ya n'wina fambani la famba mpoyila na nsati wa mina mi ku manja wa jona fambani yo demete demkopo yaloye yi famana i n'wi kotile maxawu wa ka hino maxawu i maxawu nyonyo i nsati wa mina nyonyo i maxawu nyonyo i nsati wa mina nyonyo i maxawu nyonyo i nsati wa mina nyonyo ka maxawu i mani ya loyi vuyaka na yena ka maxawu i sivara wa wena wa huma eka n'wamitwa sivara mani mabilo man mabali sivara mabali yaloye famanda va mutekeri nyoko maxawu sivara va ta tlela kwihi va ta tlela lani mina ke u ta tlela na swihlanga u tivi leswaku na swigevenga manjawu mani vete wena emani majola ka manjawu manjawu veri vajola manjawu yaloye
sweswi hi vona Nokia yi le ka interview na va ka Munghana Lonene va le ku vutiseni ka swivutiso. Comrade Xigevenga kumbe n'wina Nokia hi mi tiva mi ri muyimbeleri kasi sweswi hi vona mi ri mutlangi wa swibakele. Xana swi sukela kwihi? Hi swona muhaxi, hileswaku ku za ndzi tshika vuyimbeleri bya mina bya rhayitiwa ni tivhidiyo ta rhayitiwa. Sweswi ndzi nghene eka swibakele ndzi la ku vona ku kulwa ka mina na Mike Tyson va ta ku rhayitake. Se vito ra Nokia ri sukela kwihi? Comrade Xigevenga, loko vito ra mina ra Nokia loko ndzi ba bakele na noka awa ni tshame ni ba vanhu vangani Nokia ndzi be nsati wa mina kanharhu a karhi a vabya ndzi n'wi noka a wa hansi. Ndzi ba ni ndzisa mina Metro a tapini ndzi n'wi noka a wa hansi. Kasi khale ndzi harisa tidumbi ndzi be vafana van'wana va 11 years mene ri na 18 years ndzi va noka va wa a hansi. Nokia swi vula ku mihleti hi tingani i 6 hi swona muhaxi. Xana dayete ya n'wina hi yihi? Tuvhete ya mina i ya ntima no yo tshuka. Ayiko a hi vutisa ku xana mi dya swakudya swa njhani? Oya a ndzi nga swi vulanga kahle. Ndzi pfuka hi muqombhoti na mhamba ndzi tlhela ndzi katsa na mbangi na pipi. Hi vula swakudya Nokia, swakudya muhaxi a swi ngheni loko ndzo za ndzi nwa. Xikolo mi tshike eka mani Nokia kumbe mi pase yihi? Ndzi pase sabu leyi liya ya khale leyi. Ndzi tiva na mayi Sierra number na mayi Num. Okay, mi vula xivongo na vito ra n'wina ke hi swona mihaxi. Mi tika yini buti Nokia? Mina ndzi tika 50 liters. Oh, mi lava ku vula ku 50 gram Nokia hi swona mihaxi. Mi jima njhani Nokia? Ndzi tsutsuma 2 meters every year. Mi vula ku mi tsutsuma 2 kilometers siku rin'wana na rin'wana hi swona mihaxi ya a ndzi ro rivala. Mi lehe njhani buti Nokia Comrade Xigevenga? Ndzi lehe 2 kilometers and a half. Mi lava ku vula 2 meters na half Nokia hi swona mihaxi. Mina vasati vangani buti Nokia? I has 5 wives. Okay, mi vula ku mina 5 wives hi swona. Hi yaloye Nokia. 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 Ingaku ntlangu lowu wu la ku sungula va ka hina wa nghena yena Nokia mubohi vhakele wa halalaya. Nokia. Nokia. Nokia wa mbalile vhesi va ka hina. Ndzi nge vuli ku ya mixaka munhu va ka hina hikuva yi phirimile hambo vumbuluka hi yona ke. A tlhela a mbala na Bermuda na timphaxani ta yena va ka hina. Mina ndza sola na mudzebo wena ndza n'wi sola ingaku swi ta hi nyumisa la. Nokia. Nokia ingaku ntlangu wu la ku sungula va ka hina. Va nghena Nokia i ba n'watipepe va ka hina wa va hlanganisa. Mara ndzi vona Nokia va ka hina wu le ku dedelekeni wonge yo nwa mhondo. Oja bakele Nokia aya ku kakaga awari eje va ka hina. Pfuka Nokia swa tsandza va ka hina. Anga pfuki Nokia va ka hina. Tinhongana ti le ku landzeleleni va ka hina. Ti pomele Bermuda va ka hina. Ntlangu herile u hi bukile Comrade Xigevenga Nokia va ka hina. Loko u ri na nyiko u nga fosteli. Dyondzela nyiko leyi u yi tivaka. Naswona loko u ri na nyiko dyondza na xikolo u ta tiva xilungu. Hi nga fosteli ku yimbelela u nga ri muyimbeleri. U nga fosteli Xi wele matini. Xi
le Humulani. Uchingulube utalahliwa esilahlweni sele Humulani hi Nsota wa ti 21 nimixo. Mitivisi wa rifu ra Uchingulube i xiphephani xigangu xa mufi. Hi timbilu leti tsakeke hi mi tivisa ku postpondiwa ka rifu ra Comrade Xigevenga. Rifu ra Comrade Xigevenga ri postpondiwile until further notice. Mutivisi i Comrade Xigevenga. Moya lowo kwetsima a wu ehli wu ta chavelela mindyangu leyi weriweke hi gome. Xiwele matini, xihloka xiwele matini. Xiwele matini, xihloka xiwele matini. Hi ta kuma rito ra Xikwembu eka tihosi ta vumbirhi eka chapter 6 eka verse 4 ku fika eka 5. Rito ri ku a famba na vona, kutani loko a fika enkoveni wa Jorodani va sungula ku tsema timhandze. Loko un'wani a karhi a tsema timhandze, xihloka xa yena xi sungula ku gudlagudla xi kuleka xi wela ematini. Hi loko a huwelela a ku, yo n'wini wanga a xi nga ri xa mina, a ndzi lo lomba. Hina hi lahlekeriweke vamakwerhu, hi lahlekeriweke hi varhandziwa va hina, a hi huweleleni hi rila hi langute eka mivumbi hi ku, yo xi wele ematini, a xi nga ri xa hina, a hi yo lomba. Muvumbi a hi lombile vona varhandziwa va hina, u tlhele a teka. Vafila va loveke hi mavabyi, hi va vonile magudlagudlele ya vona leswaku xi lava ku wela ematini. Swi nga hi hlamarisi namuntlha. Hi ringetile ku va lumelela hi tiphilisi eswibedhlele loko va karhi va gudlagudla, kambe namuntlha xi wele ematini. Hi ringetile ku va lumelela hi tinjekixeni eka vadokodela loko va karhi va gudlagudla, kambe namuntlha xi kulekile xi wele ematini. Hi ringetile ku va lumelela hi mitendzwani ni switshungulo eka vanyamisoro loko va karhi va gudlagudla, kambe namuntlha Machubane, ungabuya wisa nhloko. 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 Majubani u sukile hi lembe ra 1969 a siya nsati N'wamagezi na vana, Vusiwana na Khangela. Ri n'wi mita tiko ra Joni. Hi twa hi mahungundlela va ku Majubani u le Alexander. Hi twa hi mahungundlela va ku Majubani u le Thembisa. Hi twa hi mahungundlela va ku Majubani swi tsandzile. N'wamagezi u ringetile ku tsala mapapila mo fana na kwala hi tidirese leti vanhu a va n'wi nyika tona. A tsala a n'wi vikela hi ta ku lova ka tata wa yena Totololo. A tsala a n'wi vikela hi ta ku lova ka mana wa yena Totololo. Majubani u lo emasompeni pekepeke ekoloni, a karhi a hongela hi moya lowu a wu ta hi le dzongeni ni le vuxeni. Va karhi va dikidana
Majubani na Zodwa a ta Sirambata a karhi a hlayisa vana va Sirambata vo Nontoko na vo Nokuthula. Loko a ehleketa kaya a hleketa vo Magezi a wonge o vona Mfele. Loko a hleketa vana va yena va vusiwana na vakhangela wonge o vona Swipfenani. Loko a hleketa Zodwa a wonge o vona matilo ma pfulekile. A vona Zodwa wonge i Yesu a karhi a dyisa ntshuku xilalelo. Loko a hleketa vo Nontoko na vo Nokuthula vana va Sirambata a vona wonge i tintsumi ta Xikwembu. Ti ambale swo basa ti ya henhla ni le hansi ti karhi ti dzunisa Yehova. Majubane, ungobuya wisa nhloko. Majubane, ungobuya wisa nhloko. Majubane, ungobuya wisa nhloko. Majubane, ungobuya wisa nhloko. A va n'wi cinceni vitu va ku i vava First National Bank hikuva macheleni a ma ku vava ya vula yena. Hi tiwikende muti wa Zodwa a wu tshama wu lohotlo hi vanhu. A wo twa ntsena ku vava First National Bank, vava First National Bank byi karhi byi tshwa bya mabodhlela. Loko a cina kona Majubani xisuti xa kona a wonge a xi na marhambu. Va karhi va ku faka vava First National Bank, faka vava First National Bank. Yindlu leyi nga siya hi sirha bada ya 4 room a yi hundzukile khokholo ra Jerusalema. A ko twala ntsena ku mama papa hi le koloni la. N'wamagezi se a rivarile leswaku ku na Majubani. Nuna wa yena a ku ri mporosi no xavisa matamatisi. Vusiwana na khangela a va nga swi tivi ku bava i ncini. Hinkwaswo swilo swa hela na yena munhu u famba hi ngati. First National Bank lebyiya nkwe Dzambera. TB yi ku vuyavuyani loko a khohlola a wo twa ni xifuva onge xo bakhwela ro siva timbuti. Hamba kaya Majubani, hamba kaya Majubani, hamba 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 hamba. Hi yaloye Majubani N'wamagezi wa vuya. Hi rivilo sala nhloko N'wamagezi. U herile onge ilo meta chekasi. Endzhaku ne le mahlweni va fana. Hi mpfhuka a ambala hovhorolo leyi a nga yi phaka eka rhaluweni hi lembe ra ngoma ya timbyana. I khomile paper bag yi nga yi khomi N'wamagezi. Endzeni ka yona yi na hafu ya brown ya xinkwa xo oma na magalibutsu. Hi yaloye Majubani N'wamagezi. Xava malera N'wamagezi ricece ra mukhalabya hi rero. Hi we mani ka bava ko ti ta cema kwala emutini wa mina. Hi mina Majubani mani Majubani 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 kasi wa hanya ka Majubani. Majubane, Siya ndzi kayakaya na vana ka Majubani kasi wa hanya ka Majubani. ambane kuno na we buya. Buya buya
mavhiki ya ka Sathani hi sechiwa hi sechiwile. Matrafiki lawa a ku ri Judasi Iskariote muxengi wa hosi Yesu na hosi Faro na Beelzebula ndhuna ya madimoni. Hi fokisisiwe 2 wa mavhiki hi karhi hi xanisiwa. Futhi Judasi Iskariote yena a ndzi nga n'wi rivali. Se hi nghena engwenyeni. Sathani yena u nge n'wi languti kambirhi kanharhu. Hi bihile heyi nkondzo wa kona hi ambala sayizi 40. Ekhwirile ku tsariwe ku Sathani. Etimbambini ta xinene ku tsariwe ku Diabolus. Etimbambini ta ximatsi ku tsariwe ku Lucifer. Ncila wa kona wu rhungeriwile hi vuhlalu. Timhondzo ta kona wonge i ta nyarhi. Xigoko lexi nga dimbala n'wina xi rhungiwile hi dzovo ra munhu. Xitulu xa kona xi na mavoko ya vanhu. Matinuki ya yena n'winowu wonge i honci nhova. Loko ti vulavula ti huma ndzilo enon'weni. A tiheleni u ngo voni ku makumu ka kona hi kwihi. Lava ku fikaka va longolokile voro ndzinya va karhi va dipa etiheleni. Ko twala ntsena ku chona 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 chona. Buya buya ni we buya, ambani bono na we buya. Buya buya ni we buya, ambani bono na we buya. Leswi a mi hume swona yo vuya ntsena va makwerhu. Sathani u ri a nga lavi no twa. U ri hi dlayisiwa hi hosi Yesu hikuva hosi Yesu i teke ndzhaka ya yena eka Xikwembu. Ndzhaka leyi a yi fanele yi ri ya yena hikuva Sathani hi yena n'wana wa matevuvula wa Xikwembu. U hi byeri ku leswi hi kombelaka swona ku hunguteriwa swona yena yi ntongetela. A mi hi rhume leswaku a hunguta mavabyi na mafu. Mavabyi ya ti-HIV/AIDS, cancer, malaria, machukele, ti-TB, mikhuhlwani lowu nga na tinumber plate leti vuriwaka H1N1, mukhuhlwani wa tinguluve. U te handle ka swona a ngo hunguti i to ngetela. N'wina mi tiva nyoka yo dya, a mi tiva yo pfuretela, a mi tiva nyoka dyundu. Sweswi ri ketele nyoka yo nwa i te hi ta hi komba hina. I ngeteleni na mukhuhlwani lowu vitaniwaka Triple T, mukhuhlwani wa timeyila, timbhongolo ni timangwa. A ngetela na mavabyi lamo ngo don't touch, ku languta wasati kumbe u n'wi khumba u fambile. A ngetela ni vuvabyi byo famba ngopfu walk disease. Eka hina hi nge ngeteli nchumu hi leswi a nga hi byela swona. Hi te xa vumbirhi hi nghenile tikerekeni ta mimoya. Ta mimoya ti vulavula hi yena masiku hinkwawo. Ti vulavula hi madimoni ni valoyi ti endla mpfilumpfilu etikweni. Hi swona leswi hi nga fambisa swona vakulukumba. Wa hemba hina hi lava mali ya hina. Va ta hi nyika wa hemba va fikanga. Tale nkosini, talo nkosini ma ti tiva na n'wina ku amba tona hi ku twa ku chuha. Ka pumbaniwa, ka riliwa, ka dyiwa. Lava nga na mali yo hlenga yo lahla vo nyarhula kunene hikuva va titshemba. Va mbuyangwana lovo fana na mina va pfumalaka na nchumu vo tshama va pfimbile va kwatile va chava ku hlamuriwa ku a yi dyi ehansi. Vo twa ntsena ku ndzi dlayeni kunene la ndzi fana mhani la loyi a nga dlaya mhani me ni ta fa na yena.
ku byeriwa ku laveka mali vakhandziyi va nhlonge le khorhweni ve le ku khwentaneni hi matihlo va vutisana ku i mani a nga na riti lerikulu ku a ta va sumela ku rila vona va ta hlavelela n'wabakiti a ku xibuku yo mane ndzi file mino vo tshika vo dlaya mani nsasa wa le manano a fana mapurha ya yena mino ndzi vu byerini mani nsasa wa le mino ndzi ku tata tshama le ka mina bavo hala va karhi va ku heta na chukele manano namuntlha chukele ri n'wi pete nhloko manano mi ta sala kahle mi nghenisa leswigangu swa n'wina loya mi sivela i fambile mali tatawani manano n'wabakiti hi ri nga ringeta ku pfala lexa bako leri dyaka hi xona kasi mali tatawani to tata magoji mambirhi a ni ku i ta tata goji rin'we hi teto tele nkosini ti le ku vuyeni hi Xitsonga va ri munhu loyi a rilaka a nga yingiseriwi Phafula n'wabakiti wena wo twa ntsena ku n'wambhazimo hani va ka Mahlati a va dyi xinkwa xa buraweni wo twa ntsena ku n'wambhazimo kokwani wa ka N'wamarhanga a va dyi xinkwa lexo ka xi nga toteriwangi wo twa ntsena ku n'wambhazimo Maseve va ka Makhoro a va nwi tiya loko yi nga cheriwangi masi wo twa ntsena ku n'wambhazimo va va Falaza Koko a va nwi va na xifuva wo twa ntsena ku n'wambhazimo Buti Jonasi a va dyi khavichi yi va humesa swirhumbani wo twa ntsena ku n'wambhazimo Mhani Hlavazi leta rihlaza a va nwi va nwa lebyo fanisiwa nghala wo twa ntsena ku n'wambhazimo Bava Mangava a va dyi vuswa byo dzunga va dya lebyo titimela wo twa ntsena ku n'wambhazimo Ndhuna Xifayani a nga dyi muhuri yi dya nyama yo tshuka naswona yi voxiwa hi teto tele nkosini ta vuya hi khensa mufundhisi Xijumani loko a hi pfulele ntirho hi rito ra Xikwembu hi ta kombela tatana Chachamela wa hi vikela nkosi wansoti loyi a nga tlelala nuna wa yena Maboko i buti wa mina to huma no huma loko mi twa ku na Chachamela va vula mina vito ra Chachamela ndzi nyikiwe rona eJoni a Sondo Bibi loni ba munhu a Chachamela mhani loyi a nga hetelela u ndzi swekele xivonele hi 1945 eka Madlala eka Mdavula hi yena a hamba a hi swekela swakudya loko hi vuya ku riseni na Buti Magesi hi mani va mi vona Buti Magesi hi yena a nga ni khulumisela nsati wo sungula N'wahlengani yima va ku vona N'wahlengani mbilu ya mina yi vava ngopfu inkomu hi sweswo hi vike nkosi Chachamela inkomu tatana Chachamela sweswi hi ta kombela hosi Xifayani a va na rito eka n'wina va tiko ra ka Xifayani mi delela ngopfu mina ndelele lowukulu kusuka le a Dlokotla ku fika Maphungu u jika ka Xikayakaya i tiko ra ka Xifayani xifanyi wa kona loko va ku na Xifayani va vula mina se ndza hlamala namuntlha ku vuriwa ndhuna hi vafana na khomixini ya muxara a yi tile ku ta lavisisa vikosi bya ka Xifayani ne le community hall a hi yili ku ya tshama hi lavisisa ta vikosi bya ka Xifayani mina ni tshame kusuhani na primary ya Limpopo yena N'wakura Mahloli se ndza hlamala namuntlha loko mu ku mina ni ndhuna
a ndzi xihlangi loko mi ni langutisa ndzi tani I das 81936 a ku na ntanga ya mina la ndzi sungule ku tshama a Joni hi 1950 eHolland sweswi ku na munhu a nga chelela tintswala ta mina ti file hinkwato futhi munhu loyi na n'wi tiva ndzi respecta July wa ka Yingwani yena nga dlaya tintswala ta mina a ndzi tlhela ka yena ndzi ta tirhana na yena yena ni n'wi respectaku yena nga na sele a nga dlaya tintswala ta mina mi famba mi byela ni vanhu ku a ndzi dyondzanga pfuma tiko leri n'wina mi nga dyondza wena wa mukhanselara u famba u vulavula hi mina ku a ni pfuni nchumu 1 days is 1 days inkomu hi khensile mikosi hi rito ro chavelela hi teto tele mikosini wo twa ntsena ku maseve ku na xangati kwala hi nga na dlayi ku yimbele teka chavela Chiambane, itete telekosi. Valakaya nzi mikombela ala enini, wayeni, atendeni, wakongwani. Maseve akabuti mbazi loko kuma iri maseve iri laye nini zita kukoka kunene iteto tale ngosi shi mana wina emi kolo mana wina mbazi mana wina kumela tolo rabu Jamela wajitima T ulava bunghana Jansimbi wajisaha ngondo ngwamarwale ngwatsolo ngwakhidzakidza ngwanomo ngwamahungu yalo ye kuna van'wakhidzakidza vavasati kuna van'wamarwale va vavanuna ya malume hi wina vanhu lava malume la thembisa swa malume mi tisiya mi ti lathele miwani malume i miwani wa yini mizaya thana na yona ndzi homele xihlakahla malume a ndzi tivi ku ndzi nga mi byela njhani a va ku nyiki ti-black label timbirhi mizaya ni tlhatlheka xifuva ya aha i dange malume man'wana Rickson n'wana wa hani wa n'wina 1 days is 1 days ndzi ta n'wi tlapa xo mi munhu wo tlangela emitini ya vanhu a ndzi n'wi lavi xo i tlangela mutini wihi mizaya ya ta mi byela malume ma ku tinhompfu ta mina se mi sungula ku hlohlola leswaku na ku huma ntongolo a va ku nyiki fole mizaya leri dzaku ro dange malume mangwana Rickson a nga ta ni endlela mina leswi a endlelaku n'wina i nga n'wi rhuma a nga swi tivi leswaku mun'wanani wa yena hayi mara Rickson n'we mi lunghe ngopfu ma mi nga ku mo va
ku tiva ta yena yaloye N'wamarhwale ndzawini maseve njhakanjhako mi byi bile mhayi byi ni tlhava na tinhompfu na ha ri le kule leyi futhi hi mbafi mana wa n'wina ahe mase N'wamarhwale muhuko kwini mi ngo lo kululuka na tinyuku mpundzu wo tani eish a ndzi ku ndzi ringeta ku tela murhi wu ya tiyisa kereke ya luya wa kereke yo rila leyi hi loko ndzi ku ndza ha ku celeni to vona vavanuna vambirhi mana wa n'wina ko ta va ni khondile mina no ndzi tshama ndzi vonisa no ri tla vete hi vona va nga khoma mali lemena tsutsuma kasi ku na swigevenga tiko leri ka mase N'wamarhwale tiko ri file n'wino hi ri tindzwana ti humile ku na lava nga nyikiwa swibyarhani swa timali phela buncere ya ka mkhombeni yi nge pfuriwi ku laveka mavele ya mukhegula ku laveka nhloko ya mukhalabya ku laveka swirho leswikulu swa nhonyani na mufana hi ri hi herile xi na va kwalomu tiko leri va kona vanhu lava nga teka mali hala a mi va voni va mbayimbayi na va khuluma mi vona va ha dzaha tibulara masiku lawa a ni va dzaha tisigareti tiburuku leti a ta swi qivi ma ha ti vona hi herini tiko leri hi yaloye N'wamarhwale maseve ni kombela leswaku mi lomba swikarhi swinharhu ndza ma hanyela sorry mahungu wona mi hitise wona mani N'wamarhwale na n'wina na makasela hi nge pfuki ni mi nyikini byala mi timbabva a mi hakeli xi i vula mina mbabva ka njhakanjhaka a wu swi tivi ku swa rhuketela a nga ku hembeli nyama yavo ku za yi tshwa xikandza a wu fela mitsonga ematendeni ndzi ta vona loko nyama tani ya wena yi ta xaviwa hi munhu hi yaloye N'wamarhwale u ya ku onheteleni hi ya ku pfuvapfuveni N'wamarhwale swi lo yini mani N'watsolo swi lo yini mani N'wamarhwale yo ni le ku nhlateni ndzi huma le ka njhakanjhaka leyi i tenenu a nyikela byala to kuma phakati ku fele makondo ku fele mikolombyani byala bya kona tivi ra tivi a ri byi lava nga na mali va ya tlangi yona ye mi hi pfuneni mani N'watsolo a hi ta fambi ya tlangi mali ya hina a hi yendle ka viyaya hayi ni famba na mali wena mbayimbayi na wena khuluma ni titwe khale ta n'wina va ri mi teke mali ya swidyarhani ndzi twe hi njhakanjhaka leswaku mi famba mi dlaya vanhu mi ta pfula bunjani mara mi nga vuli ku mi twe hi mina hi yaloye N'wamarhwale wa rhwala wa chulula mulwetani mulwisi mi nga wa chuta na mavoko ka mhani N'wamarhwale mhani N'watsolo swi lo yini ke ndzi vuyele ku khuzeni ka ntsatsawana ka nga ha ri kona xi se ri va ri dayini mukhegula wa Xikwembu ka n'wina na hala aha ayoketi ka mhani N'watsolo mhani N'wamarhwale mi ri mukhegula wo taniya a ya ku mona keti swi yo yini na hala tlhela ka ra nghena kereke hala a ri mukhegula kwihi a ngo lo khegula nhloko leswi va fane va tiko leri a mi ngo to sala va rila hikuva va kume driving school ya vona kereke leyi vulavulaka hi yona hambi xexa xa mfundhisi wa kona leswi xi nga va heta hinkwavo hi phela hinkwavo va Jeffrey mhani N'watsolo hatlisani mi famba hina mi nga ta hi famba mi hi hlevisa na n'wina tikona hi yaloye N'wamarhwale wa mikhegula hi yaloye mhani N'watsolo wa mikhegula amukela mhani Margrete amukela mi ta mi huma mi ri kwihi mumukela yini ka mhani Khayilo hi mukela swa Alexander mi suka mi ri njhani hi pfukile mukhalabye wa mina ba swihlangi swa mina hi kona ke va kona buti Daniele vhiki leri nga hela a ti ngo rara n'wana a mama hi tsheve loko a ro katsakatsa ku hume na hinkwavo le xawela ku huma na ve le Midolence